teacher now ね、先生と一緒にいるんですけど、皆さんぜひTwins, what's up? Drakichi is in the house. This is the first time I'm making a video about the immersion I've been doing, and it might end up being just this one time. However, I want to talk about my experience with immersion, so please stay tuned and listen to me. In the first part, I'll speak in English about my English learning history with subtitles, and in the latter part, I'll speak in Japanese about what I actually do every day. If you want to know the theory behind immersion, you should watch Chad's immersion channel or Yuto's channel. They are better than mine. This video is meant as encouragement for English immersion learners. First, I want to kick off with a story about why I started immersion. I've been teaching English at a junior high school. I often think that many Japanese English teachers actually can't speak English well, and I don't want to be labeled like that. So, I keep studying English using various methods. I'll talk about the methods I've used up to today later on, but first, I want to share a funny story. Several years ago, when I was a third grade homeroom teacher, on graduation day, all of my students gave me thank you letters. In the letter from a Filipino girl, she wrote, "Thank you for teaching me, but your pronunciation is so bad, you must practice more." I felt like I was hit in the face and was shocked. However, it was true, and I thought her words were proof of her kindness. So I started to learn English again. At that time, though, I was so busy that I couldn't keep up with learning English. You know, Japanese teachers work in a toxic environment. I moved to an elementary school, and the working hours really drained me. I nearly experienced a mental breakdown. After 2 years, I came back to junior high school and started learning English again. So from now on, let me tell you about my journey in learning English. When I was a kid and in high school, I could always get around 100% on tests without studying, so I had confidence in my English. I entered Nanzan University. Maybe you don't know it, but it's famous for English education in my prefecture. At that time, its entrance exam difficulty, Hensachi, was around 70. It's right next to Sophia University. When I entered there, I was shocked and very depressed because students could speak English very well. There were lots of returnees and students from Northern High School who had learned communication extensively. I was from a normal public high school, so I didn't have any experience in speaking. I thought, damn, I'm the worst speaker in this university. If I had tried to learn English hard there, I could have become a great influencer in English education, but I didn't study so hard, so I always felt that my pronunciation was so bad. So, I started by correcting my pronunciation first. Seriously, it's the most important part of learning English, which is ignored in Japan's junior high schools because teachers can't pronounce properly. I bought Atsu's pronunciation master course. It's really good. Then I learned from Dr. D's online school. This is also amazing. My pronunciation became way better than before. I don't know what you think about it, though. After that, I studied grammar again with books called English Canon. It was a real game changer for me. After doing that, English comes out of my mouth without thinking deeply. So I wanted the students to do the same kind of things, the oral English method. So I started creating Drakichi English. However, it didn't catch students' interest at all. But I wanna say that a few students who tried hard with it, their English is pretty good, even better than mine. At that time, I was doing English Canon a lot,
I was also having online conversations on native camp. English hands-on helped me a lot, but it's not enough for me to master English because I can't catch all the words in movies. There are a lot of things I don't understand. When Nick, who is famous on YouTube, tried to start Chat's Immersion course, I became a beta tester. I think it was 2 years ago. They released the official version after a while, but I didn't notice it. This August, during my summer vacation, I found a video where Nick is introducing the immersion method. I also watched Yuto's channel. I felt immersion is fascinating, so I dived into Chat's online community, and it was literally a great choice. You might want to know why I think so. Learning English makes us lonely sometimes. There are no people around me who are also studying English seriously. Becoming part of a dedicated learners community is a good way to motivate ourselves. There are some enthusiasts in Chat's online community, including some foreigners who have also been learning Japanese through immersion. Kevin is a French guy. He's been immersing himself in English and Japanese. Logan is an American guy. He actually doesn't try to study Japanese intensively, but he naturally acquires the ability to understand it. And of course, Nick is very famous and good at speaking Japanese. He's so funny because he's a professional comedian. I can chat with them online and was able to meet them in person. That was so exciting. Broadening my social community is the biggest reason to learn English. It boosts my motivation a lot. じゃあここから後半戦やっていこうかなと思うんですけども、後半は日本語でやっていこうかなと思います。これでイマージョンを始めて大体2ヶ月くらいになるんですけど、まず自分の中に起こった変化っていうのをまず伝えていこうかなと思います。自分の場合は完全な初心者ってわけではないので、いろんな人に当てはまるかどうかよくわからないんですけども、ただやっぱりこの英語のハノンとか英会話とかで勉強していたとしても、まだまだ映画を見てたりすると聞き取れないものがたくさんあります。これはもちろん単語を知らないっていうこともあると思うし、リンキングやリダクションがたくさん起きていて、よくわからない時が未だにあると。自分は朝起きるとまず犬の散歩に行くんですけど、その時にまずイヤホンをつけてアーサーさんっていう YouTuber がいるんですけど、そのアーサーさんの YouTube をよく見ています。朝だけに。アーサーさんの声はすごく何回も聞いてるし、一緒にやってるオースティンさんの声も何回も聞いてるので、やっぱり彼らの音っていうのはとても聞き取りやすいです。なので字幕がなかったとしてもかなりのことが分かるようになってきました。あとチャッツのオンラインのコミュニティの中でもニックが映像を作ってくれたりとか、それからニックの友達とかローガンとかいろんな人たちが映像を作ってくれているので、それを見て学んでいます。さらに私はディズニープラスに加入していまして、ネットフリックスじゃなくて自分はマーベルが好きなんでディズニープラスなんですけど、結局あんまりディズニープラスでマーベル見てるっていうよりもどっちかっていうとアニメを見ています。で、最近見てるのがサンドランドっていう鳥山明さんの書いたやつです。それだとVPN に入ってなくても英語音声で聞けるし、英語の字幕も見れるので非常にいいです。で、とても面白いのでぜひサンドランド見てみてください。もちろんこれらの動画をちゃんと見るときもあるし、ただ音声流して車を運転してみたりとか、それから散歩行くときに聞いたりとか、筋トレしながら見たりとか、そんな感じでやっています。自由なアクティブイマージョンっていう考え方と集中的なアクティブイマージョンっていう考え方があって、集中的なアクティブイマージョンは本当に1日のうちに1時間とか取れるといいかなって思ってるんですけど、取れない時もあります。ただ自由なアクティブイマージョンはなんかやりながらでもできるので、2時間とか取ることができるかなと思ってます。だいたいイマージョンしながらちょっとこれの単語気になるなとか、そういう単語たちを暗記っていうアプリにどんどん入れていくんですけど、この暗記に入れていくっていう作業もチャット GPT を使いながらできるだけ週末に効率よくできるようにしています。わからない単語が出てきたりするとスマホでその画面をキャプチャーしてから、最後この週末に全部まとめて、チャット GPT にやってもらうと。
またこのやり方については、もし機会があれば次回ドラキチイマージョン Vlog の2があればそこでやろうかなと思っておりますのでご期待ください。やれるかな。集中的なアクティブイマージョンの時間にこの暗記を回していくんですけど、こういうのを SRS って言います。Spaced Repetition System って言うんですけど、間隔を空けながら繰り返して単語を提示してくれるっていう優れものなんですね。ぜひやってください。で、あと集中的なイマージョンとして僕はやってるのがトミーズ・イングリッシュ・ブートキャンプっていうこのジブリのセリフをシャドーイングして勉強していく YouTube です。毎日更新してくれています。多分最初いろいろやってたと思うんですけど、ジブリが一番受けが良かったと思うんですよ。で、ジブリを毎日やってくれています。で、これ動画を出してもいいよっていうふうに許可を受けてますので、ちょっと紹介させていただきたいと思います。ジブリがなんでいいかっていうところは、やっぱり話自体が面白いっていうのもあるし、生活に密着している言葉がたくさんあるので、すごく分かりやすいっていう点がいいと思います。Normally, you can't see soot gremlins, but every once in a while, when you go from a bright place to a dark one, you can catch a glimpse of them. 最初こうやってリスニングをして、次に音声変化を説明してくれます。はい。Normally, you can't see soot gremlins. っていう感じ。ね、この赤点のところが強調になってますので、ここで手を叩くと発音しやすいです。Normally, you can't see soot gremlins. っていう感じ。で、ここの t は省略されてます。シャドーイングって結構否定されることもあるんですけど、やり方と目的によると思うんですよ。ちゃんと音を認識しようと思ってこうやって練習していくっていうのは非常に役に立つんじゃないかなと思います。なんか意味を取ることっていうよりもどっちかというと音声知覚を育てるっていうか発音を鍛えるっていうか、だから音声をちゃんと分析しているっていうそのステップが大事だと思います。あと1日に10分っていうところもいいし、昨日の復習をね、動画の中に入れてくれているんですよ。さらに1週間前の復習も最後にね、出てくるので、めちゃくちゃこれ、いい教材だと思います。あと、キャラクターによって、聞き取りやすいなとか、聞き取りにくいなとか、いろいろ感じることができるし、自分の力がね、どれくらい伸びてるかっていうのを認識しやすいんじゃないかなと思います。ということで、今日はこの辺で終わります。また会えるかどうかわかりませんが、See you again! あと、この後さっきまで BGM で流れてた、イマージョンの歌を流していきますので、ぜひ聴いてみてください。ちょっと面白いと思います。それでは。今日はドラ吉ホームパーティーママと一緒に英語を聞いて英語でお話いっぱいするの英語にひたひたひたろあピタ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 ろ英語にひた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 ろママもなんだか楽しそうYou say I need full of English, oh, need to listen to song. So now I run the day job. 全部わかるようになりたい。英語にひたひたひたろあピタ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 ろ英語にひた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 ろひたろママもなんだか楽しそう You say I need full of English Oh, need to listen to song So now I run the day job 全部わかるようになりたい英語にひたひたひたろあピタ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 ろ英語にひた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 ろひたろ